Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ, малашлӑхӗ ҫамрӑксенче. Ҫакна тӗпе хурса тата ҫитӗнекен ӑрӑва ҫарпа патриотла воспитани парас, ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хатӗрлес тӗллевпе Чӑваш Енри пограничниксен юлташлӑхӗ общество организацийӗн правленийӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттерет. Пирӗн студи хӑни пограничниксен юлташлӑхӗ общество организацийӗн правленийӗн председателӗ Анатолий Шорников. Анатолий Борисович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп пире пурте. Аха. Анатолий Борисович, хӑвӑрӑн организаци пирки кӗскен паллаштарӑр-ха тархасшӑн. Хӑҫан вӑл сирӗн йӗркеленнӗ? Пирӗн обществӑлла организаци пограничниксен юлташлӑхӗ виҫӗ ҫул кала ӗнтӗ пӗтӗм пограничниксене Чӑваш Республикинчи пограничниксене пӗрлештерсе тӑма, ҫамрӑксемпе пӗрле паттӑрлӑх урокӗсем йӗркелеме тата турнирсем, мероприятисем ирттерсе тата ҫамрӑк пограничниксен юлташӗсем патриотла классем йӗркелесе хута ятӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпир ҫак пограничниксемпе ҫак енӗпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Эсир кунта ачасене те, шкул ачисене те явӑҫтаратӑр-и? Пирӗнпе, пирӗнпе кунта шкул ачисем те пӗрле явӑҫаҫҫӗ. Россия подполковникӗ Руслан Николаевич Желудкин ячӗпе Ачакассинчи Канаш районӗнче пӗрмаях кашни ҫултах нумай мероприятисем туса ирттеретпӗр. Унта пограничниксен старший лейтенанчӗ Николай Кокорев нумай ӗҫсем туса ирттерет. Эпир те ӑна хамӑринчен пулӑшса тӑратпӑр. Унти шкул ачисем яланах ҫак подполковник ФСБ ячӗпе нумай соревнованисем ирттереҫҫӗ кашни ҫулах. Кире пуканӗсем йӑтассипе те, пӑшал перессипе те, тата слетсенче те вӑйлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Нумай шкулсенче республикӑра пулнӑ тӑрӑх Вӑрнар районӗнчи Калинин салинчи шкул директорӗ Ефимова Надежда Павловна директорне каласа хӑварасшӑн. Ун шкулӗнче нумай кадет класӗсем пур. Ҫак Руслан Николаевич Желудкин ячӗпе те хисепленсе тӑракан пограничниксен кадетский класӗ пур. Эпир ҫак нумай районсенче пулса курса ҫак пограничниксене этот хисеп сӑмахӗсем каласа хӑварасшӑн. Ятӗн Етӗрне пограничникӗсене Сергей Черновпа Сергей Антипина, Ҫӗмӗрлери Виталий Озиковпа Андрей Корейкина тата Вӑрнарти Юрий Никифорова, Петр Кудашева, Олег Никитина хисеп сӑмахӗсем каласа хӑварасшӑн. Вӗсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Тата эпир, кстати, Канашри Виталий Жураева та каласа хӑварасшӑн, Герман Николаева та вӗсем кӑҫал питӗ вӑйлӑ ӗҫлерӗҫ. Ҫак авточупу вӑхӑтӗнче пире пур районти пограничниксем те пулӑшса тӑчӗҫ. Пирӗн обществӑллӑ организацин пограничниксем 1908 ҫултанпа тӑххӑрмӗш майра Ҫӗнтерӳ парачӗ Шупашкар сводный полкӗнче, гарнизон полкӗнче хутшӑнать. Вӗсене эпӗ хам та йӗркелесе яма тӑрӑшатӑп, пулӑшатӑп. Каҫусалӑх парӑрта хутшӑнатпӑр. Ҫамрӑксен тата ҫарпа патриотла воспитани парас енӗпе тата мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Шкулсенче тата районти шкулсенче те пур ҫӗрте те паттӑрлӑх шкулӗсем, урок мужествисем вырӑсла каласан те пулать, уйӑхлӑхӗ пулать. Вӑл январьпа февраль уйӑхӗсенче, вӑл уйӑхсенчен анчах мар, ыттисенче те пӗр ытти шкулсенче пур ҫӗрте ҫитсе куратпӑр. Нумай пулмасть Ҫӗрпӳ хулинче 5 ноябрьте ветеран афганецсен председателӗпе Игорь Михайлович Кашаевпа пирӗн пограничниксен юлташӗпе пӗрле хутшӑнса Николай Смирнов ячӗпе Раҫҫей геройӗпе пограничникпе ун ячӗпе турнир по рукопашному бою туса ирттертӗмӗр. Ҫак турнир ачасене питӗ килӗшрӗ. Питӗ вӗсем ҫакӑн пек турнирсене хутшӑнасшӑн. Тата ҫакна мӗн каласа хӑварасшӑн эп. Воспитани енӗпе пушкӑсенче те ун пекех ытлах тӑрӑшсах ӗҫлемеҫҫӗ. Халь вот ҫамрӑксен воспитани усаклать теҫҫӗ. Вот ҫакна куратӑр эсир вӗсен куҫ умӗнче, вӗсем тӑрӑшсах ӑша хываҫҫӗ-ши эсир вӗрентнине? Курӑнать-и вӑл, туйӑнать-и ҫав япала? Ҫак япала, конечно, курӑнать, потому что эпир пур ҫӗрте те пулса курнӑ ячӗпе хӑш-пӗр шкулсенче внимательность ҫук ачасем хӑйсен историне, пирӗн историне пӗлмеҫҫӗ. Ҫакӑн пек калаҫу та пур ваттисен. Кам хӑйӗн историне пӗлмест, унӑн пуласлӑхӗ ҫуккӑ теҫҫӗ. Нумай шкулсенче ачисен эпир хамӑр чӗрӗ примерсемпе хамӑр службӑсем каласа кӑтартнӑ енӗпе ачисен куҫӗсем ҫухалса каҫҫӗ. Вӗсем пирӗн историпе интересленме тӑрӑшаҫҫӗ, пире тӑрӑшса итлеҫҫӗ, ыйтусем параҫҫӗ. Пире хамӑра та кӑмӑллӑ, пирӗнпе вӗсем кӑсӑкланса пирӗнпе ӗҫленӗшӗн. Эпир ӗнтӗ ҫак кадет класӗсемпе пограничник енӗпе ытларах ӗҫлес енпе ӗҫсем туса хӑварасшӑн. Нумай пулмасть, халь ӗнтӗ Патӑрьел ялӗнче те ҫак шкулсене йӗркелесе ярасшӑн. Анатолий Быкова кунта каласа хӑварасшӑн. Вӑл ҫак ӗҫпе нумай ӗҫлет. Батово шкулӗнче вӗсем икӗ кадет класӗ уҫасшӑн декабрьте, январь уйӑхӗсенче пулас уйӑх вӗренӳ уйӑхӗсенче. Ҫак ыйтупа эпир ӗнтӗ ӗҫлетпӗр, мӗнле калас, ҫамрӑксене ветерансем хушшинче пысӑк ӗҫсем хамӑр ответлӑ ҫак хамӑр пулас ҫамрӑксен пуласлӑхӗшӗн эпир хамӑра ответлӑ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа эпир вӗсене патриотла воспитани парас енӗпе ытларах тӑрӑшса ӗҫлес тетпӗр. Пограничникӑн ӑс-тӑн енчен те, сӑн-сӑпат енчен те калаҫма пӗлнипе те ҫирӗп сывлӑхпа та уйрӑлса тӑмалла, унӑн мӗнле калас, ҫивӗч куҫлӑ та пулмалла теҫҫӗ. Вот чӑн-чӑн пограничникӑн мӗнле пулмалла ун? Калӑпӑр, ун йӗр тӑрӑх та ҫынна тупма пӗлмелле, шӑш тӑрӑх та ҫынна тупма пӗлмелле теҫҫӗ. Эсӗ чӑнах та калатӑн те, пограничникӑн яланах хӑйӗн эмелпе вӑл хӑйӗн эмелпех яланах пограничник пулса тӑрать. Пире ҫак пограничный войскана пурне те суйласа илнӗ. Комитет государственной безопасности урлӑ. Эпир ҫак пограничниксем хамӑр ответственноҫе пула хамӑр пурнӑҫра та ҫак ответственноҫе пӑхӑнса туйса хамӑра ҫамрӑксене хамӑртан воспитани парас енӗпе пире пӑхса ҫитӗнччӗр тесе спортпа вӑйлӑ туслашчӑр, лайӑх вӗренччӗр тесе каласа хӑварасшӑн. Ҫак ҫирӗп енсем сире пурнӑҫра пулӑшнӑ-и? Чӑнах та ку ҫирӗп Тен, йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑ? Йывӑр вӑхӑтра та, пур вӑхӑтра та ку ҫирӗп туйӑмсем пире пулӑшнӑ. Ман анчах мар ӗнтӗ, пур пукан те, как сказать, ҫакна паянхи калаҫӑва аса илсе тата ҫакна каласа хӑварасшӑн. 20 декабрьте пирӗн пограничниксен тата пограничниксен службин Раҫҫей Федерацийӗн спецслужбисен кунӗ ячӗпе эпир 20 декабрьте Национальный музейра 10 сехет 20 декабрьте отчетно-выборный конференци туса ирттерӗпӗр. Унта пирӗн пата Чӑваш Республикинчен пур районтан та делегацисем ултшар, пилӗкшер, тӑватшар делегацисем килсе ҫитеҫҫӗ. Пограничниксене ҫак конференцире хутшӑнас текенсене пире эпир вӗсене чӗнетпӗр. Пирӗн те унта пысӑк хӑнасем те пулаҫҫӗ. Ҫакна ӗнтӗ эп пысӑк мӗне хӑварасшӑн, пысӑк куна хӑварасшӑн. Эпир унта тӗл пулса калаҫса ҫак хамӑр службӑна мӗнле туса ирттерни, службӑна служить тенисене тата малалла мӗнле ҫамрӑксемпе мӗнле Путин калашӗ тӑрӑх 2015 ҫулта ҫамрӑксене воспитани парас тӗллевпе нумай ӗҫлес пирки закон кӑларнӑ ячӗпе эпир тата вӑйлӑрах ҫамрӑксемпе ӗҫлесшӗн. Ҫавӑнпа эпир планла ҫак ҫитес 2015 ҫулхи ҫулта тата ҫамрӑксемпе ӗҫлес мероприятисем план мероприятисемпе план туса хурасшӑн. Анатолий Борисович, тен, сирӗн хӑвӑртан мӗн те пулсан каласа хӑвармалли пур? Ну, ӗнтӗ эп хам службӑна Китай границинче служить туса ирттернӗ, Хабаровски крайӗнче, Пекин хулинче 20-49 войсковой частьре. Эп ӗнтӗ 32 ҫул каяллах унта служить пӗтернӗ. Уссури границӑн та Уссури юханшывӗпе иртетчӗ. Даманск остров инчен инҫе мар 40 километрта эп служить тунӑ. Хам службӑна, эп унта служить тунӑшӑн питӗ хама кӑмӑллӑ тесе шутлатӑп, мухтанатӑп тесе те каламалла. Ну ӗнтӗ унта кашни ҫамрӑк ҫын та пирӗн вӑхӑтра пограничный пограничникре пулса хамӑр ҫӗршыва хӳтӗлесшӗн, нумайӑшӗ пулса тӑрасшӑнччӗ, пограничнике чикӗ хуралҫисен вырӑнне пуласшӑнччӗ ӗнтӗ. Вот ҫавна сума хурса эп хама ҫак хам унта служительне питӗ хаклатӑп. И мӗнле калас, мухтанатӑп та ӗнтӗ. Анатолий Борисович, тавтапуҫ пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Аса илтеретӗп, паян пирӗн студи хӑни Пограничниксен юлташлӑхӗ общество организацийӗн председателӗ Анатолий Шорников пулчӗ. Чипер юлӑр.